Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем ҫӑлавҫӑ кунне паллӑ турӗҫ. Ун умӗн ведомствӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пресс-службин ертӳҫи Ольга Нягина полковник ӗҫтешӗсене хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекипе паллаштарчӗ. Издание наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ кӗнеке «Забвению не подлежит» ятлӑ. Автор ӑна тӗрлӗ вӑхӑтра Чӑваш Енри пушар тытӑмӗнче ӗҫленӗ ҫынсене халалланӑ. Пӗрчӗн-пӗрчӗн тенӗ пек документсемпе сӑнӳкерчӗксем пухса кашни ҫӑлавҫӑн кун-ҫулне, вӗсен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене ҫутатнӑ. Кӗнекене республикӑри пушар ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗ энциклопеди тата биографиллӗ словарь темелле. Ун тӑрӑх Чӑваш Енре ҫулӑма пула тухнӑ чи пысӑк инкексен хроникине йӗркелеме пулать. Ҫавӑн пекех кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ вӑрҫӑ ветеранӗсен шӑпи те вулакана тыткӑнлатех. Ольга Васильевна чылай ветеранпа куҫа-куҫӑн курса калаҫма ӗлкӗрнӗ. Вӗсен аса илӗвӗсене ҫырса илнӗ. Кӗнекене вара виҫҫӗр экземплярпа кӑларнӑ. Вӗсене автор ӗҫтешӗсене, пушарҫӑсен тӑванӗсемпе тӗрлӗ район вулавӑшӗсене парнелет. Паянхи кун ҫакӑ кӗнеке тухни мана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ҫакӑ кӗнекене эпир Аслӑ вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсем ҫинчен каланӑ. Ҫак аслӑ вӑрҫӑран килнӗ ҫӗнтерекенсем вӗсем хӑйсен аса илнисене хӑварнӑ. Паян пире питӗ шел, мӗншӗн тесен вӗсем пурте пирӗнтен уйрӑлса карӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеке пирӗншӗн тата хаклӑрах.